fell-akent, azul fell-awen, isem-iw Masiba Buzid si Montréal. Ad geɣ asiwel i Iqbayliyen anda ma llan, ama di tmurt, ama di lɣerba, ad nnejmaɛen, u ad lḥun i wass iwumi ad nsiwel ass n tagmat. Ass n 26 ctember, le 26 septembre, irgazen s utriku awraɣ, ačinawi, azegzaw neɣ azeggaɣ d ubernus, tilawin s tqendurt n Leqbayel, taqendurt n lejdud. Ass-agi ad t-neg i watmaten-nneɣ i neǧǧa di tmurt. Akka sen-nini, xas tamurt-nni teǧǧa-ken, xas tamurt-nni tenɣa deg-wen tilelli, xas tamurt-nni tenɣa deg-wen asirem, nekni neḥwaǧ-iken, taqbaylit teḥwaǧ-iken. I wid yellan di Montréal, anejmaɛ-nneɣ ad yili di la station Champ de Mars ɣef 4 tmeddit. Tagmat d agerruj ameqqran, ilaq ad s-nbedd, ilaq ad s-nḥader. I tudert n tegmat gar Yiqbayliyen. Tanemmirt.